Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, büünkü kolvermemizi biz hazırlêêrız Valkaneş kasabasının Aleksandr Puşkin adına bibliotekasında. Soruşlarımıza cuvap edecek Gagauziyanın anılmış poeti, Gagauziyanın Yazıcılar Birliin azası Georgiy Topal. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Zaman hayır olsun sizä, Georgiy Daniloviç, hem dä çok saa olun, ani saymadınız zaametinizi, buldunuz vakıt da, sanêrım, yazacez yarım saat kadar bir programa, angısı faydalı olacek herbir, diil sade Gagauziyanın yaşayanına, ama hepsi gagauzlara, angıları var bu dünnedä. İnanêrım buna, saa olun. Georgiy Daniloviç, artık pek sevinerim hem dä mutluyum, hem dä hodulanêrım, ani büün katıldım tombarlak masaya, angısını kurdunuz hem dä hazırladınız siz, hem dä angısını adadınız Gagauziyanın maestrosuna Stepan Mihayloviç Kurudimova. Çünkü büün harman ayın 1-indä Gagauziyanın çalgıcısı, Rusiyanın, Türkiyanın, söleyecäm, dünnenin çoyu devletlerin opera çalgıcısı tamannêêr 65 yaşını. Söleyecäm, ani bu diil o kadar çok yıl, ama diil o kadar az yıl da. Bilerim, ani siz tanışêrsınız, yakın dostsunuz Stepan Mihayloviçlän. Söleseniz, maasuz neçin düşündünüz geçirmää bu tombarlak masayı burada, Valkaneş kasabasında? Çünkü çoyu işidip, ani bän gelerim burayı, sordular, neçin maasuz orada geçirer, ama diil, söleyecez, Komratta, Gagauziyanın baş kasabasında. Saa olunuz, ani geldiniz, bizim teklifimizi kablettiniz da geldiniz, bizimnän büün aramızdaydınız, birliktäydiniz. Çok hoş geçti, çok sevindik, ani bu kadar insan biz topladık bir erä. Ama bu benim için diildi zor, bir açık söleyecäm. Neçin ani bän kimä dä danıştım, herkezi Stepan Mihayloviçi sevilär, severlär herkezi. O üzdän bana diildi zor toplamaa bu insannarı burayı, Valkaneşä. Neçin bän, buradan mı çıktı bu teklif? Neçin ani en büük sevgi, demäk ki, Valkaneştän ona. Bilmeerim. Bän en yakın dostu çıktı. Bän, Stepan Stepanoviç Bulgar. Biz как бы kızıştırdık bu işi. Da buradan çıktı bu bir istemek, bir dava gibi. Koyduk önümüzä dä, sanêrım, ani Allahın yardımından tamannadık bu işi. Çünkü ani sevdik bu adamı. Ne başka sölemää? Hem dä bu diil bir keretlik iş. Biz isteeriz, ani bu iş olsun başlangıcın işi. Bu başlangıç. Bütün yıl dönümü ona ait, ona adanmış, te bu adama, Stepan Mihayloviç Kurudimova. Kultura uurunda Gagauziya teklif ederiz, ani yapsınnar bütün ona adanmış yıl. Kultura yılı Gagauziyada onun adın için. Dooru sölediniz, çünkü bölä büük uurda insannar için, yaratma uurunda, söleyecez, lääzım herzaman yapmaa toplantıları taa büük uurda, çaarmaa taa zeedä insannarı, diil sade Gagauziyadan, ama başka taraflardan da. Çünkü Stepan Mihayloviç Kurudimov çok işlär yaptı bizim Gagauziyamız için, çünkü andırêr bizi, gagauzları, bütün dünnedä. Bu çok eder. Elbetki, siz çekettirdiniz bunu, Georgiy Daniloviç, sizä bir ayırı saa ol bu iş için. Söleseniz, nezaman geldi sizä fikir, yapasınız bu toplantıyı? Açıkça söleyim, fikir vardı, ama biz sanırdık, ani o da gelebilecek. No telefonlaştık. Şindi taa da derindän dalacez bu işä. Rusiyadaydım eşimnän birliktä. Benim duuma günüm 6-sında mayındı, Hederlez ayın 6-sındaydı. Bir erdeydik Stepan Mihayloviçlän, onun evindeydik. Bu yıl. Bu yılda. Bu yıl oldu. O dedi, yaşarsak, Georgiy, benimkisini dä tamannayacez, 65-i dä. Ama bän ölä oldu, ani taa ileri geldim evä, o da orada kaldı. Dedik, o da gelsin buraya da, bu duruma görä şindi biraz zor bu işlär, hem dä onun biraz saalık durumu da taa yufkalandı. Da, annayınız, o uçakları da pek sevmeer. O yaşaması da uçakta uçmadı. O nasıl var, var ölä kişilär. Da o avtobuslan lääzımdı gelsin, avtobuslan 3-4 sutka, hem dä gümrüklerdä, graniţalarda diil belli şindi nasıl olacek bu işlär. Hem o dayanamayaceydı aslında, dayanamayaceydı. yola, burayı, orayı gitmää biraz çok zor. Da onun için biz düşündük. Stepan Stepanoviç Bulgar da bana teklif etti. Görgi, yapalım üç erdä dä olsun, Vulkaneştä, Komratta hem Çadırda bu iş. Olsun, neçin olmasın. Bän deyim, bakacam, nasıl olacek Vulkaneştä. Kişilär nasıl, primarnan konuşacam, lafedecäm. Başka kişilärlän, cümlä kişilärlän, öndercilerin te, muzıka okulun, sora var bizdä uşaklar dans grupu oynêêrlar. Onnarlan kimä dä danışmadan, hepsi kayıl oldular. Sevdilär bu adamı, onun için kayıl oldular. Düşündünüz yapmaa ona bir baaşış. Bir baaşış gibi, elbetki, bir baaşış, bir sürpriz gibi. Da bän sanêrım, ani oldu. Herkezin yardımınnan yavaş-yavaş hepsindän azar-azar toplandı da te oldu bölä bir büük, gözäl yortu. Georgiy Daniloviç, annatsanız taa derindän, nasıl açtınız ona düün telefon, nicä siz bu ii haberi ona sölediniz? Bu taa avşamdan, dündän başladı bu iş. Biz onu sevindirdik, açan burada tehnik uurunda başladık te baalantıları yapmaa. O bizimnändi. O artık yaşardı bu günnän. Açan duydu, ani onun için lafedilecek, onun yaptıkları için, onun savaşmaları için, onun talantı için, angısını Allah vermiş, ona baaşlamış, o pek sevindi. Da büün dururdu tetiktä, beklerdi, açan ona telefon arayacez da çıksın bizimnän canlı baalantıya. Baalantıya. Artık taa ileri söledim, ani pek bir ii dostsunuz Stepan Mihayloviçä. Getirsiniz aklınıza, Georgiy Daniloviç, ilk sıra ne zaman buluştunuz onunnan hem dä neredä? Nasıl geçti bu buluşmanız sizin? Bu günü bän yok nasıl unudayım, neçin ani o pek benim içimdä o gün, onun için dä yazdım. Sora şiir dä, peetlär dä var o gündän sora. O gecä yazmıştım buluşmaktan sora. Ama nasıl birazcık tarihini o buluşmanın öncesini, ne oldu, nedän biz karşılaştık, nedän biz buluştuk? Bana teklif etti Alöna Levçenko, bizim Anastasiya Levçenko, bizim gözäl, pek gözäl çalıy kızçaaz, onun mamusu Alöna, benim akrabam geliy, isim insan. Da o teklif etti, dedi, lääzım bizä bir konkurs Rusiyada geçirmää. Da anılmış Karaçobanın laflarına, angısına Stepan Mihayloviç türkü yaptı, çaldı, o "Cenklär, bizä gelmeyiniz". O pek gözäl bir parça, pek gözäl bir türkü. Da onun hatırın için, onun çalışmaların için bu iş başladı. O dedi, Alöna, Alöna, biz çalacez onu Nastyaylan birliktä, как бы. Bän ona yardım edecäm, getirecäm onu uura, ama lääzım orada bir iş var, sade bizä eksik var. Ani rusçaya lääzım çevirmää da o "Поём на родном и на государственном". Bu bütün 60 halktan zeedä Rusiyada ne var, народности, народы России, onnarın arasında bizim gagauz kızçaazımız üçüncü eri aldı. Siz düşünün, ne kadar orada уровень vardı. Da biz, Allahın yardımınnan te Alöna звонит etti, telefon açtı bana. Da teklif etti, dedi, bölä-bölä iş lääzım bizä, hem dä hızlı yapmaa bu işi. Tez çevirmää, ani vakıt bizi sıkıy vakıt. Az vakıdımız var. Bän dedim, islää, savaşacam deyim. Dua ettim da yarım saat sora türkü hazırdı, çevirdim, yolladım. O zaman Stepan Mihayloviç açan gördü, okudu, bunnar dedi, kim bu? Kim yaptı bu lafları? Kim bu çevirmeyi yaptı? O şaş-beş kalmış. Demiş, Alöna, Alöna, kim yaptıysa bu çevirmeyi, o deer büük şair, o büük adam, bän isteyim onunnan buluşayım. Bölä oldu. Ertesi günü dä bän Moskvadaydım halis, açan gittiydim oray. Kızkardaşım benim orada, ikisi dä Kakumda, küçüü dä, büüü dä, ikisi dä orada, Rusiyada. Da orada da halis bulunurdum Moskvada. Gittiydim kiyadımı, Rusiyada çıktıydı almanah "Наследие". Orada benim dä arasında dokuz şiirim benim dä o almanaha girdiydi. Bütün Rusiyanın, diil Rusiya sade, bütün rus dünnäsinin şairleri oraya girdi. Da Mariya Romanova, Rusiyanın imparatorluun, nasıl söleyim, knyaginya deerlär onnara. Наследная княгиня царского престола. O утверждать etti te bu premiyayı, da o geldi kendi oraya. Da benim kakum, kızkardaşım birliktä biz gittik bu olaya. Açan oldu prezentaţiya te bu kiyadın, bu almanahın. Pek gözäl oldu. O yazıcılar, Дом писателей России. Çok heyecanlı, gözäldi. De ondan sora biz karaladıydık buluşmaa Stepannan. Bir kafada buluştuk. Şey, te şindi nicä hatırlayım. Balkan kafe adı da Balkan kafeydi. Pek ilginç. Kaçıncı yılda, Georgiy Daniloviç? 2016-cı yıldaydı. Te o zamandan sora da bu olaylar, bizim bu dostluumuz taa sık-sık kaavileşti. Ne kadar buluştuk. Sora beni çaardı orayı, Rusiya gagauzların günüydü. Geçirdilär gagauz günneri Moskvada. O zaman da gittim. Bän şiirlerimi annattım orada sţenada. Bir erdä çıktık Stepan Mihayloviçin sţena. Onnar türkü çaldılar, Nastaylan, Tozi grupası oradaydı. Gözäl bir olay geçirdiydik. Gerçektän sevindiriciydi. Siz o zaman bilärdiniz mi Stepan Mihayloviç, yani oturêrsınız ölä, söleyecez, büük, anılmış dünnedä opera çalgıcısını? Gerçektän söleyim, hiç o kadar duymardım, ani bu kadar büük aramız var, bu kadar büük adam. O kadar sade, ölä, nicä deerlär, prostoy, te bölä adam gibi. Bizdä aradan, sıradan gibi, ama o kadar derin fikirli, o kadar bir patriotik duyguları var içindä ki, bän annadım, bu adam pek özlemiş kendi vatanını, pek darsımış canını, pek sever. Belli, ani uzaktan taa çok bu sevgi duygusu ana vatanına, ana tarafına taa da büük. İşittiydiniz işte onun için. İşittim tabii, işittim bän, onun için çok işittim. Onun türkülerini duyardım, işidärdim, ama bölä, ani bir-birä, üz-üzä gelelim, sefte olduydu. Pek, pek sevindim, pek, pek beendim. Ama açan da canlı onu duydum, onun sesini, ondan sora yazdım bu peetleri. Onun sesi raat brakmêêr bir dä insanı. Hiç, nasıl var nicä braksın? Bu kadar gözäl, bu kadar şıralı, bu kadar haliz ne, çan gibi öter. O kadar, ona hiç mikrofon bölä bir şey diil lääzım. O nasıl çalêr, ona hiç mikrofon da bölä diil lääzım. Pek şaşılacak iş. Siz ikiniz dä yaradıcılık uurunda çalışêrsınız. Söleseniz, Georgiy Daniloviç, sizin yaşamanız diişti mi, birazcık söleyecez, ondan sora nicä siz tanıştınız Stepan Mihayloviçlän yaratma uurunda? Yaratma uurunda bän yazardım, her zaman yazardım da şiirleri. Bän artık 25 yıldan zeedä yazêrım kendim. Küçüktän, 13, 14 yaşından, taa okuldan başladı bu işlär. Allah baaşladı bana bu vergiyi. Ama açan biz tanıştık Stepannan, bu ana vatanına sevgi nasılsa taa da debreşti bendä. O, demäk ki, kiminnän nicä karşılaşêrsın, kiminnän taa çok konuşêrsın, ondan da sän alêrsın bir parçasını. Onun parçası gibi olêrsın. Da o üzdän bän dä taa çok sevgi peydalandı ana topraana. Taa derindän başladım annamaa onun duygularını, o kişilerin, onnarın o vakıdından, nicä o annadı bana. Biz var nicä onnan üçär, dördär, beşer saada kadar lafedelim telefonda. Açayım Viber'ı da, biz başlêêr, açan başlêêrız annatmaa, o başlêêr, benim karı beni artık, Georgiy, Georgiy, brak, ne zaman bitecek? Dedim, kestiremeyecäm adamın lafını. Te bölä pek işin içinä derindän dalêrız da pek uzun sürer bu işlär. Ama ölä adam, onu var nicä seslemää sabaalendän avşama kadar. Hiç işlemää dä istämeersin. Hiç imää dä istämeersin. Sade seslersin. Söleseniz, tanıştınız mı siz onun incä zanaatınnan, hem dä angısı en pek sizin hoşunuza geldi? Tanıştım. Nasıl tanışmayacam? Gözäl opera partiyaları var. Kavaradossi, Toskada. Sora Сельская честь, o pek gözäl çalêr orada parçaları. Opera taraftan pek gözäl sesi var. O kadar inanılmaz sesi var. O dünnä uuru, dünnä uurunda çalgıcı, muzıkant. Bölä ses siirek var. Milionnar, bilmeerim, kaç milionda bir olsun bölä ses. Bän gurur duyêrım, ani var bizim aramızda bölä adam, gagauz da, hem dä gagauz, gagauzların arasında var bölä adam, Allah baaşlamış ona bu vergiyi. Da o bütün dünneyä metinnik getirer bizim halkımıza da, Allaha da. Biz dä gurur duyêrız, ani var bizim aramızda bölä adam. Elbetki. Ne var nasıl söleyäsiniz Gagauziyanın legendası için, Stepan Kurudümovun yaratmaları için? Ne deyecäm, bravo, bravo adama. Ani aldı bu işleri, aaraştırdı bu işleri. Hem dä o bir halk çalmasıydı, halk sölemesiydi nasıl bu türküleri. Ama o o kadar profesional uuruna kaldırdı bu türküleri. Ani hiçbir anılmış, hiçbir muzıkant, bilgiç adam da yok nasıl desin, a, bu ölä saadan soldan gelmä bir şey, ölä uyduruk bir şey. O hepsicii şaşêrlar, hem dä metederlär, hem dä sevinerlär. Büündän dä büün beenerlär insannar pek. Türkiyedä dä var, bütün dünnedän insannar, kim dä seslemedi onun te bu parçalarını, te bu albomu Sular akar. Onun bir yannışlıı vardı, Stepan Mihayloviçin, şindi söleyecäm, neçin ani o prezentaţiyasını yapmadı bu albomun burada Gagauziyada, Moldovada. O lääzımdı büük bir prezentaţiya yapsın, açan o albom çıktı üzä. Ama ölä nasıl oldu da o yapamadı o prezentaţiya burada da. Halizinä o insana getiremedi o albomnarı. Nasıl erleştirsin onnarın içinä, annaştırsın. O türkülär işidilii, onnar duyulii. Radioda da, televideniyada da. Ama bölä maasuz gözäl bir programa, maasuz bir prezentaţiya, ani te bu sborniy, te bu toplum için o yapılmadı. Yazık. O lääzım yapılsın, bu delik lääzım kapansın. Onnar lääzım çıksın üzä. Bän sanêrım, ani taa var vakıt, onun da saalıı olduunnan bu işlär tamannanacek. Düşünersiniz, en gözäl parçaları onun oglanı, Oglan, Rekrut, Mari kız, bunnarı bütün dünnedä artık çalêrlar. Cenklär bizä gelmeyiniz. Taa bir kerä Karaçobanın laflarına, bizim genä anılmış bizim adam. Onun 90 yıl tamannanaceydı bu yıl. Haliz onun da raametli oldu Karaçoban bizim. Allahtan verili o kadar şıralı, o kadar gözäl ses, ani mikrofonsuz var nasıl işittirmää insannara türlü kompoziţiyaları. Bu çok eder. Çok, çok. Bän şaştım. İvanna İvanovna Köksal çekmişti programa onun için maasuz Türkiyedä. Bän ne kadar baktım o programaya, o kadar şaşırdım o adama. Nasıl bu adam bilä uurlara etişmiş, nasıl o sıradan bir çocukmuş, çadırda duumuş. Da şaşılacak iş bu. Neredän nereyi o etişmiş bilä bütün büük dünnä sţenalarına. Baksanız, bütün Evropayı, bütün Amerikayı gezmiş bu adam. Bu Ankaranın teatrasını, Ankara operada. Orada çalışmaa hem dä orada yön rolleri götürmää, çalmaa bu parçaları, o pek дорого стоит, var bir laf. Pek çok eder. Pek çok eder bu işlär. Hem dä bilä uurlara siirek adam kendi yaşamasında etişer. Nicä Stepan Mihayloviç etişti bu uura. Dooru sölediniz, çünkü bakınız, bir pek canım acıyêr. Ani büünkü gün Gagauziyada yok bizim opera şkolamız. Olurdu Stepan Mihayloviç burada erindä. O açıcıydı o okulu. Da bän sanêrım, ani çünkü bizim avtonomiyada var çok talantlı uşaklar. Pek çok, pek çok. Angılarını vardı nicä üüretsin. Canım acıyêr, ani o uzakta bulunêr bizdän, hem dä ani büün yoktu aramızda, tölä nicä sölemää, göz gözdän tölä lafetmää. Ama da Allahın yardımınnan sanêrım, ani çözülecek bu soruş da, dönecek o geeri kendi ana erinä, duumaya. Olmasaydı bu inan bizdä, biz bu işleri hiç başlatmayaceydık. 6-7 yıl geeri, açan ona prosto, biz genä başlattık bu işi. Da biz savaştık, ani lafedilsin onun probleması, çözülsün onun probleması. Allahın yardımınnan oldu, yardımcı oldu. Benim burada az işimdi. Bütün Gagauziya ayaa kalktıydı, insannar ayaa kalktıydı, onun için lafederdi, herkezi da savaştılar, yardımcı oldular. Para tarafından da öndercilär dä yardımcı oldu. Şükür. Nicä deerlär, herbirin azarından oldu bu iş da. Azar-azar toplandı. Ama çekettirdiniz siz bu işi, bu da çok eder. Çekettirdim, neçin ani, demek ki Allah o zaman bana dokundurdu bu işi. O istedi, ayırdı, ani bän bu işi götüreyim. Bän hepsindän sevdim onu da daldım onun problemasının için. O annadırdı, ani çouna danışmış, ama neçinsä adardılar, ama adamaklardan taa öteyä gitmärdi bu iş. En zor vakıtta, Georgiy Daniloviç, siz uzattınız elinizi bizim Gagauziyanın legendasına, maestroya. Şükür, Allah uzalttı elini, ama benim aşırısı oldu bu işlär. Te ne oldu? Bän ne? Bän yaptım, yani Allah dokundurdu üreemä. Ondan Allahtan bana geldi bu iş, ani kurtarmaa adamı, yardımcı olmaa. Bän dedim, eer bän ona yardım etmärsäm bu zor durumda, kim yardım edecek o zaman? O bana gecä yarısı telefon açtı da dedi, Georgiy, bän, deer, sendän istedim vedalaşmaa, nicä türklär deerlär, попрощаться. Da o zamandan bän dizlerimä çöktüm da başladım dua etmää, deerim, Allahım, ne var nicä bän yapayım da bu adama yardım edeyim. Bän, dedi, ölecäm, ama bana pek prost. Çok kötü bana, dedi. Bän artık dayanamêêrım. Ondan sora başladık te bu işleri. Feysbukta başladım yazmaa. Sora taa üstün, taa üstün işlär. Yardımcı oldu çocuklar da bana, dostlarım da. Siz bilersiniz bu olayları. Onnar yazıldı artık, onnar istoriya kaldı. Ama ne sevindirici, ani bütün halk kalkındı, birlikteydik da bu iş oldu. Açan var birlik, işlär tamannanêr, hem dä işlär çıkêr üzä, hem dä islää işlär olêr. Açan halk birliktä. Pek büük iş oldu o zaman, pek büük iş yaptınız o zaman. Sizin bakışınıza görä, ne soy yaptıkları brakêr kendi ardından tenor Stepan Mihayloviç Kuradimov bizim genç evlat boylarımıza? O pek büük iş yapêr. O büündän-büün sayısız, sayısız işlär, onnarı yok nicä sayıklamaa hem dä, nasıl sizä. Şindi onu biz annadêrız, onun için annadêrız, ama bän annêêrım, ani geçecek biraz vakıt, o haliz bu adam için legenda gibi lafedilecek, annadılacek. O halizinä legendamız, Gagauziyanın üzü, Gagauziyanın anılmış adamı. O bir, nicä Atanas Karaçoban demişti, 60 yıl dönümündeydi Komratta. O dedi, бесплатный посол Гагаузии в мире. Parasız posol, parasız. O maasus posol, parasız. Ona kimsey ödemeer. Ama o posol, o Gagauziyanın üzünü gösterer bütün dünneyä. Bizim Gagauziyanın üzünü gösterer. Te o kendi türkülerinnän, kendi laflarınnan, buluşmaklarlan, insannarlan, Kinoşokta neler onun için lafedärdilär Rusiyada. Bütün Rusiya o zaman patlardı, açan o Kinoşok 2008-dä mi, 6-sında mı, hatırlamêêrım halizinä şindi. Söleyämeyecäm, ama Mereşko, Viktor İvanoviç Mereşko, o direktoruydu o Kinoşokun. Anapada geçtiydi bu Kinoşok. Da o zaman o dediydi bölä bir laf: «Ещё вчера я не был гагаузом, но сегодня я уже гагаузом». Почему? Потому что я услышал голос этого великого гагаузского певца. O çaldıydı orada pek gözäl. Hepsi şaşmış kaldıydı. O inanılmaz bölä işlär. Ani bizim gagauz bölä uurda adamnarlan bir aradaydı. Da onnar onu deerdilär, o, Mereşko dedi: «Это мой кумир. Это мой кумир, Степан Курудимов». Artık buluşêrsınız onunnan Rusiya devletindä dä, siirek mi, ne soy, ama hep kadar buluşêrsınız. Söleseniz, duyêrsınız mı burada, ani o etişmeer sizä? Etişmeer, nasıl? Her zaman isteeriz, ani o olsun canlı. Açan yok kolaylık, bu da ii. Bän deyecäm, ani bu kolaylıklar, ani var internet tarafı, o pek islää, ani oldu bir taraftan. Ama bir taraftan yakın olannarı uzaklaştırêr, a uzak olannarı da birleştirer. Te bu internet tarafı. Neçin ani yakın olannar, ani gidecek biri-birinä musaafirlää, ona gitmeerlär. Telefonda, telefonlaştı, tamam. Ama kim ani uzakta, onun var çok büük faydası. Te bän bu internetlän, WhatsApplan, Viberlän baalaştık. Büün ne kolaylık vardı. O dünnä kaç kilometra, 3000 kilometra bizdän, 1500 kilometra doorudan. Şindi Ukraynayı dolaylamama, te Ukraynayı dolaylêêrız. Şindi avtobuslan biz gittik. 3500 kilometra. Bütün Avrupayı, bütün Evropayı dolaşêrız. Ani etişmää Rusiya. Te bu olaylar beterinä. Siz çok meraklı bir programa büün geçirdiniz, yaptınız. Pek meraklandım. Meraklandım pek bu video kutlamaklarlan da. Fikirimdän hiç çıkmêêr, Georgiy Daniloviç, açan Rusiyanın bir çalgıcısı söledi, ani Stepan Kurudimov Rusiyanın en ii üüredicisi. Dooru. Ondan kaarä söledi, bän onunnan, dedi, 2 yıl geeri buluştum, dostlaştım. Da o üüreder beni büünkü günnerdä 2 yıl parasız. Parasız. Evet, dooru. Ya bu çok eder. Çok eder. Yoktu mu nicä Stepan Kurudimov burada üüretsin bizim uşaklarımızı da, genç olannarımızı? Var nicäydi. Eer saygı hem hatır olsaydı öndercilerin tarafından hem teklif olsaydı, bän sanêrım, var nicäydi bu işlär hepsi. Ama o oradan da üüreder. O brakmêêr. Kim ona danışêr, o kimseyä çevirmeer geeri. Te Alöna nasıl Nastaylan Levçenko çıktılar ona. Kolay. Adam diil kapalı, adam açık. Ama eter ki danışsınnar, istesinnär. Adam kimseyi geeri çevirmeer. İnternet olarak baalantı yapêrlar da master-klas verer. Şindi Nastya Milanda. Ama hep verer. Gagauziyanın şannı kultura izmetçisi adı onda var. 2018-ci yılda verildi ona genä orden Mihail Çekerin adına, ama Moldova devletindän bişey yok. Bu pek beni birazcık, pek beni dalgalandırêr. Çünkü Moldovanın kuvetleri kendilär lääzım hem öndercilär görsünnär, hem dä annasınnar, ani bölä opera sanatçısı yok bizdä Moldovada. Hem dä tezlää vakıtlarda, korkmayacam bu laftan sölemää, alem olmayacek ta. Bölä sestä, bölä talantlı, bölä becerikli, Allahtan verilän bölä bir ses, da onu korumamaa erimizdä, saymamaa onu burada erimizdä, bän sanêrım, ani bu diil dooru. Artık bilerim, ani çok yılların süresindä, 20 yıldan zeedä, Georgiy Daniloviç, siz yazêrsınız şiirleri. Pek meraklandım büün, hem dä sevindim, hem dä hodulanêrım, taa bir şey söleyecäm. Ani maasuz siz Stepan Kurudimovun bu yıldönümü için yazdınız peet, da yazdınız onu iki dildä. İstärdim büün tanıştırasınız bizim siiredicileri bu yaratmaylan, çünkü çok gözäl erleştirmişsiniz bu sıraları. Buyurunuz. Saa olun. Okuyacam. Adını "Gagauz legendası" koydum, çünkü Stepan hakkına bizim gagauz legendamız da var. Bilä adam, onun için bu peetleri yazdım, "Gagauz legendası". Gagauziyanın en paalı var sesi. Çadırda Allahtan dünneyä gelmesi. Çan gibi o öter, pek gözäl hem kaavi. İnsana o baaşlêêr hayırlık hem sevgi. İnsanın ruhunu göklerä kaldırêr, canına ilinnik hem raatlık sardırêr. Bu sesi duyduumda pek beendim, aaladım, sevindim, debreştim, kalbimä baaladım. Çok mutluyum, ki var halkımda bu adam, anılmış muzıkant Kurudimov Stefan. Onun çevirmesi dä var rus dilindä, çünkü herkez beki annamêêr, ama yaptım, ani ruslar da annasın. O şindi Rusiyada da pedagog, üüredici, işitsin, duysun onun da üürencileri. «Гагаузская легенда». Это посвящается великому гагаузскому тенору Стефану Курудимову. В Гагаузии есть наш бесценный бриллиант. Во всём мире тот голос услышать хотят. В Чадыр-Лунге от Бога он начал звучать, чтобы наш гагаузский народ прославлять. Возвышает сей глас нас к святым небесам, дарит лёгкость, любовь и надежду сердцам. Этот голос однажды услышал и я. Подо мной всколыхнулась как будто земля. От Всевышнего Бога подарок всем нам. Величайший певец Курудимов Стефан. Georgiy Daniloviç, bu bitki mi sizin şiiriniz, angısını adadınız Stepan Kurudimova? Bu diil bitki. Bän yazêrım. Rusça da var çok. Bendä beş-altı şiir yazılı onun için. Rus dilindä taa bir şiir ancak okuyayım. Степану Курудимову, ölä dä adadım onu. Сын гагаузского народа, наш знаменитейший певец, искусством прославляет Бога и правды истинный борец. Он, как цветок из-под асфальта, пробился чудно в этот мир и уникальностью таланта сердца навеки покорил. Его рождение — капля влаги на иссушённые холмы. Он рыцарь чести, а не шпаги, глашатай мира, не войны. его напор и темперамент, прямой характер, простота души, прекраснейший орнамент, доверчивость и доброта, и чувств бурлящая палитра, идей и мыслей глубина, любовь к отчизне его сила, его призвание и судьба. Он драгоценный самородок, из недр народа вышел он, душой велик, но духом кроток, поёт он с небом в унисон. Он личность гения масштаба и многогранностью велик, и дар, небесная награда, явление надежды миг. Он света луч во мраке ночи, народу нашему маяк. Он Господом уполномочен вести к спасению Буджак. О, дай же, Бог, ему здоровья, храни его от бед и зла, да будет жизнь его и воля Тебе, Господь, посвящена. Nesoy gözäl, şıralı, gözäl yazılı, fikirli, nicä sölemää, duygulanêrım pek, çünkü çok severim, Georgiy Daniloviç, sizin yaratma işlerinizi. Bütün ürektän. Ne içimä geldi, ne Allah benim içimä, kalbimä indirdi, onu da yazdırdım bu filolara. Artık bu da istoriyamız bizim. Bu da istoriya artık da. Çünkü, nicä taa ileri söledim, ani çok kişilär türlü devletlerdän kutladılar büün, video yollandırdılar bizim opera çalgıcımızı Stepan. Turţiyada, İtaliyada, İzraildä, Rusiyada, çok erlerdän, dooru. Ama ne kadar da telefon açaceklar ona büün. Bän sanêrım, ani bütün dünnedän, Amerikadan, her taraftan, herbir devlettän var onun dostları. Çok dostları var. Büündän dä büün pek büük hatır duyêrlar bizim Stepan Mihayloviçä. Neredä dä o işlemedi, her erdä ona pek islää, pek islää var dostları kaldı. Hem dä akına, akına onu büük profesional sayılêr her erdä. Şindi teklif ederim seslemää hem dä siiretmää, nasıl bizim dä Gagauziyanın yaşayannarı kutlêêrlar Stepan Mihayloviçi. Buradan, Ankaradan bütün ürektän selemneerim Stepan Mihayloviçi. Kär burada, bu kasabada, Türkiyedä benim kısmetim oldu görmää onu, tanışmaa onunnan, seslemää onu, konsertinä gitmää hem dä intervyu da yapmaa. Bir insan kendi duuma günündä savaşêr, sanêrım, ani büük dä, küçük dä uzatmaa o günün minutlarını, saatlarını da ne kadar taa çok duygu geçirmää içindän, taa çok aklına getirmää geçmiş yıllarını hem dä taa çok işitmää kutlamakları yakınnarından hem dä dostlarından. Elbetki, bän taa çok islää bilmeerim Stepan Mihayloviçi, ne kadar onun yakınnarı hem dä dostları. Ama birkaç buluşmamdan annadım, ani bu insan darsık harakterli, ama bir şeydän tutununca isteer olsun hızlı, birdän hem en ii uurda. Te nicä biz, açan isteer canımız tatlı, gideriz lafka almaa bir kilocık tatlılık. Stepan Mihayloviç gittiynän lafka, o almêêr o bir kiloyu, o alêr bütün korobkayı. Bölä harakterdä bir insan. Stepan Mihayloviç sever, ki karşısında olsun insan, kiminnän yakışsın lafetmää, paylaşmaa, annatmaa ona hem dä göstermää. Bän pek umut ederim, ki gelecek o gözäl gün, ne zaman aramıza gelecek Stepan Mihayloviç Kurudimov. Çünkü insannar, kim çıkêr aşırıya, kim bulunêr gurbetliktä, erken ya da geç, ama ana topraa, ana vatanı onnarı evä çektirer. Bän isteerim, ki gelsin o gün, açan Stepan Mihayloviç Kurudimov, bizim maestromuz, gözäl sesli tenorumuz, ani tanıttı bizim halkımızı opera zanaatınnan bütün dünneyä, bir gün olacek uşaklarımızın arasında da paylaşacek o derin bilgilerini, o duygularını gençlerimizlän, ki onnar da üürenip ilerletsinnär bu kultura dalını da annatsınnar kendi duygularınnan, ne o gagauz kulturası, ne o türkücülük, ne o opera hem ne o gagauz folkloru. Bu sımsıcak yaz ayın, avgust ayın 1-indä bizim sevgili hem dä saygılı Stepan Mihayloviç Kurudimovu yubileyinnän, 65-inci yıldönümünnän bütün içtän gözäl dua etmeklärlän kutlêêrım hem dä, dediim gibi, aramızda, Gagauziyamızda, evimizdä, evdä bekleriz. Bän bütün ürektän kutlêêrım onu, kutlêêrım patriotların adından, kutlêêrım bizim genç gagauzların adından. Da dua edeyim ona saalık, kısmet hem bereket. Allah versin ona uzun ömür, hem o çok-çok yıl olsun bizim yanımızda. Stepan Kurudimovu biler bütün dünnä. Onu severlär, çünkü gagauz dili o uzalttı üüsek-üüsek uura. Üüsek-üüsek hem büük memleketlerä, angı var dünnedä, her erdä çaldı bizim Stepan aga. Onun için bän bütün ürektän isteerim sizä, Stepan aga, sölemää, biz sizi çok severiz, çok beeneriz. Siz halizdän bir kaavi bir gagauzsunuz. Biz dä isteeriz sizä benzemää. Çok yıllara sizä saalık. Это наш соотечественник, это мой коллега. И мы все знаем, какой вклад он внёс в культуру гагаузов, не только исполняя наши гагаузские народные произведения, песни, обработки, сделанные, пока он жил в Турции, очень красивые, но и как мой коллега, академический певец, классический певец оперный, драматический тенор, лирико-драматический тенор, у которого в репертуаре достаточно много действительно сложных ролей для его голоса. Это Туриду, «Сельская честь», это Каварадосси из «Тоски» и много, конечно же, других партий и ролей. А в такой день, конечно, бы мы очень хотели ему пожелать все здоровья, рядом любимых, заботящихся людей. И я надеюсь, что эта ещё встреча у нас произойдёт, ещё будут концерты, на которых мы сможем радоваться и слышать голос нашего соотечественника. Çünkü bizim «Gagauziya gün-gündän» programamız yaklaşêr sonuna, Georgiy Daniloviç, sizin büün var kolayınız kutlayasınız bizim legendamızı Gagauziyanın. Hem dä hep ölä var nasıl danışasınız bizim genç olannara da, angıları isteerlär gitmää bu diil kolay yoldan. Saa olunuz. Bän sanêrım, ani Stepan Mihayloviç için var nicä çok lafetmää. Bu diil yarım saatlık programa, ama sabaalendän avşama kadar lääzım bir tombarlak masa yapılsın televideniyada da, hep onun için lafedilsin, hep onun yaptıkları için. Ama kısadan söleyecäm, ani küçük evlat boyların için lääzım muzıka okullarında, şkolalarda maasuz uroklar geçirilsin, maasuz derslär geçirilsin onun için. Музыкальный şkola, muzıka şkola, o ayırı bir olay. Onun o parçaları, o türküleri, onnar lääzım üüredilsin. Universitettä maasuz genä onun için lääzım üüredilsin. Bän sanêrım, ani bu işlär yavaş-yavaş tamannanacek. Hem dä bu, neçin ani o temel, o temel kurdu, halis te o halk türkülerini, nicä deerlär, çamur içindän çıkardı üzä. Onnar vardı. Ama onnar bölä erä yakın çalınırdı. Nasıl sizä annadayım? По-простому, по-народному. Nicä insan geler, ölä dä çalırdı üreenä. Ama o halizinä aldı, nicä te o brilyant var deerlär. Brilyant gibi ogranka verdi. Yaptı o almaz, brilyant yaptı o taşı. O var da, ama onu lääzım becermää. Ani onu шлифовать etmää, yapmaa da o yalabısın. Da o halizinä gagauz türkülerini ölä uura kaldırdı, ani bütün dünnä şaş-beş kalêr büündän dä büün. Büündän büün var kişilär Turţiyada, onun kaseti vardı, «Sular akar» çıktı. O kaseti zengin adamnar büündän büün arabalarında maasuz magnitofonnarı eski diiştirmeerlär, ani onun kasetini seslemää. Siz düşünseniz, nasıl var, nasıl olay bu. Var zengin adamnar, diiştirmeerlär büündän dä büün kendi magnitofonnarını maşinalarında, arabalarında. Ani maasuz onun «Sular akar», onu seslesinnär, te o kasetlerini. Te, ne başka, taa başka erleri, hem başka olayları. Ne taa söleyecäm, saygılı Gagauziyanın yaşayannarı, bän sizi candan, ürektän hepsinizi kutlêêrım büünkü günnän. Bizim bu anılmış Stepan Mihayloviç Kurudimovu da kutlêêrım candan, ürektän, sarmaşêrım ona. Hem dä dilerim ona büük, büük hem çok saalıı olsun. Kısmetli o, ani duumuş gagauz. Biz dä kısmetliyiz, ani o duumuş gagauz da andırdı bizim gagauzları bütün dünneyä. Biz pek hodulanêrız, pek sevineriz hem gurur duyêrız, ani var bizim aramızda bölä adam. Hem dä biz sanêrız, ani ileri dooru da, Allah versin ona saalık, biz görecez onu bizim ana vatanımızda, ana topraamızda da duyacez onun o yalpak, hoş, gözäl, çan gibi sesini, angısı, ani bizi kaldırêr bu yufka topraktan da kaldırêr bizi göklerä. O sanata, angısı, ani Allahtan verilmä en üüsek nokta, o opera çalması, opera muzıkası, muzıka uurunda. Bu türlü çalmak. A o onu becerdi, o onu tamannadı. Hem dä teklif ederim, ani danışsınnar açık-açık. Büün bu adam, Stepan Mihayloviç, o açık herkezä. Onun nomerini dä varınca, numarasını isteersiniz, alasınız, bulasınız. Bana da buyurun, danışın. Bän verecäm herkezä, kim isteer ilerlemää muzıka tarafından. Stepan Mihayloviç herkezinä açık. Hem sanêrım, ani hiç para da bilä almayacek bizim gagauzlardan. Sıkılmasınnar, danışsınnar. Ne savaşabilecek, o yardımcı olacek gençlerä dä bizim. Saa olunuz, var olunuz. İi günnär hepsinä. Biz dä, Gagauziyanın yaşayannarı, ekleneriz bu kutlamaklara, angılarını biraz taa ileri söledi Georgiy Daniloviç Topal. İsteerim taa bir sıra getirmää sizin aklınıza, ani büünkü körülmemizi Gagauziya gün-gündän programasında biz yazdık Valkaneş kasabasının Aleksandr Puşkin adına bibliotekasında. Soruşlarımıza cuvap etti Gagauziya Yazıcılar Birliin azası hem dä anılmış Gagauziyanın poeti, Valkaneş kasabasının yaşayanı Georgiy Daniloviç Topal. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.